Rabashikireka ndakwibutse impembo z'Imana, reka ndakwibutse impembo z'Uwiteka, n'impembo zikomeye cyane, n'impembo zikomeye cyane. Yesu Kristo akugirire neza. Imana irakubarira ko uhereye uwo munsi, uhereye aka kanya, hari impembo Imana igiye kuguhereza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Turi mu bihe isi yugarijwe n'umwijima, turi mu bihe isi iri mu bwoba, ariko ndakubarira ngo wiwe ugire icyo ukoze. Imana hari impembo ikuzaniye. Uriya no mu Kirundi baravuga ngo umurimyi abegwa n'impembo, umukozi abegwa n'impembo. Icyo Imana ivuze iragikora mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, iragikora kubwawe we mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Imana iyivuze birakoreka. Imana ntabwo ari umuntu ngo ivuge ibeshe cyangwa se ngo yivuguruze, oya. Imana irakomeye, Imana ifite ububasha, Imana irategeka, Imana ntabwo yakwisubira ko iyivuze birakoreka mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo akugirire neza, Yesu Kristo aguhereze umugisha. Niteka ridakomeye kubona uyu munsi hari Imana isezerana bigashika mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ikizanye Imana vuba niki? Nuko hari isezerano yakuzaniye uyu munsi. Ndavuga isezerano riri ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Uyu munsi ndakubarira hari isezerano, hari isezerano, hari isezerano riri ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ntabwo ari isezerano ryawe riteba, ntabwo ari isezerano ryawe riteba, oya. Imana iraguhereza ibikwiriye ibyo wakoze uyu munsi. Imana iraguhemba ibyo wakoze mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Nawe ndagushimira kubwa buri muntu wese wewe uri kuranega amatwi, warasenze, warakoreye Imana, waratereye urushengero, waratereye itorero. Nzakubarira ubutaha itandukaniro riri hagati y'ishengero. Nzakubarira itorero niki, ishengero niki. Rabashikiriya. Nzakubarira icyari cyo temple et église. Eglise ni ecclesia, kivuye muri ecclesia. Ubundi tuvuze temple niki? Igihe tuvuze temple tuba tuvuze nibijya bihome tuba tubonye. Niyo mpamvu abantu bamwe bazakubaza utese urafite usengera, urasenga. Igihe uvuze ngo ndasenga bisigura yuko ufise adresse. Ni temple. Tuvuze temple, temple ni kuvuga iki? Nizijya mpome zine ziba zirimo n'intebe, zirimo ibyangombwa byose, ibikoresho by'umuzika, nibyo bita temple. Ariko iyo tuvuze ngo itorero, iyo tuvuze ngo ishengero, iyo tuvuze ngo eglise, nukuvuga iki? Niba ari abantu, ni ishengero rya Kristo. Ku mutwe waryo hari Yesu Kristo, hari Imana Data rugira byose, ni wenyene ishengero. Utanza kubarira icyo bisigura, nzakubarira uko bigenda birakurikirana, nzakubarira ibitari bike ku buzima bwawe, nzakubarira ukuntu itorero impome zitwa mu Giheburayo, nzakubarire ukuntu abantu bitwa mu Giheburayo. Ivyo byose nzabikubarira ubutaha. Nzakubarira ibanga riri mu ishengero, nzakubarira ibanga ryo gusenga, nzokubarira ingaruka nziza zo gusenga, nzokubarira amabanga utaruzi. Aho n'ubutaha. Yesu Kristo akugirire neza, Yesu Kristo aguhereze umugisha, Yesu Kristo aguhereze umugisha. Ubundi ishengero niho byose bironkeka. Mu ishengero niho harakanovera, mu ishengero niho abakomeye n'abadakomeye bazira bakubaha Imana, bagapfukama bagasenga Imana. Narakubariye ubushize, ishengero buri muntu wese, n'umurozi samutime, n'umupfumu samutime, n'umwicanyi samutime, iyo apfuye bavuga ngo yagize yitavye Imana, yitavye Imana. Rabashikiriya, yitavye Imana. Niyo mpamvu kera ndagusubiriremo, kera i Burundi ndikukubarira iby'i Burundi, wowe umunyamahanga uwe urindiriye, nzakubarira ibyo muri Kongo iwanyu, nzakubarira iby'i Rwanda iwanyu, nzakubarira ibyo muri Tanzania iwanyu ikindi gihe, cyangwa nzakubarira ibyo muri Amerika ikindi gihe. Ariko nagenda kubarira kera i Burundi bahamba umuntu kujya yaba avutse. Yes, bakamuhamba yitunye. Kurabona ukuntu umuntu aba yavutse, ya position aba yavutse. Nyuma barahindura Rabashikiriya, nyuma barahindura. Bamaze guhindura bakamugorora amaguru, bakamugaramika, bavuga ngo yeretse umukondo ijuru, yeretse umukondo ijuru, bagafa umukondo kuko waraba hejuru. Niyo mpamvu mu nyuma barabihindura. Bamaze kubihindura haragera igihe runaka
abo ariko kubera mu Burundi barahindura bagaca bakumujyamika ari umugabo bakamujyamika bamuhengekeye kujya umuntu asinzira bakamuhengekera mu kujyo bagaca bavuga ngo yajyamiye ukuboko kw'abagabo rero ni mu kujyo ari umugore bakamujyamika mu kujyo kw'ibubamfu igihe yitavye Imana byesiri bakavuga ngo naka ngo yajyamiye ukuboko kw'abagabo ari umugabo byesiri kuko kera abagore n'abana ubwo ntibavugwa rabashekereya nyuma barahindura barabona ati nta kujyamira ukuboko kw'abagabo yajyamiye ukuboko kw'abagabo se yariremye nuko barahindura bamaze guhindura bavuga ngo yitavye Imana bamaze kuvuga ngo yitavye Imana bakarabisha amaso mwijuru bakamurabisha amaso mwijuru toujours la position position iri aronje nuko ndiko ndabikubarira ivyo byabaye ni Burundi ni histoire y'i Burundi ni imigenzo y'i Burundi nuko abazungu nabo baca batuzanira kugira ngo baronke amafaranga baca batuzanira ivyuma bikanyisha ivyuma bikanyisha ngo umuntu apfuye bace bamanza bamukanyishe ku munsi urihe amafaranga ya frigo ku munsi ngo ubarihe abazungu ubarihe amafaranga ya frigo ariko kera ntabwo umuntu bamushira muri ivyo vyuma bikanyisha kuko ivyuma bikanyisha byari byagenewe gusa inzoga byari byagenewe gusa inzoga cyangwa se ibinyobwa ariko mu nyuma barahindura ndiko kubera ko nyuma bagiye barahindura bazana ati ibyo byuma bikanyisha kuko bazi imbaraga zirimo ariko ubundi hari igihugu ubu hari umuntu yitavye Imana uwo muntu yitavye Imana ntabwo bamutwara muri frigo oya n'isanduku ntabwo ari rya frigo oya bamusize uriya muti bita formole igihe bagusiga formole umaze kwitaba Imana umubiri wawe ushobora kumara n'ukwezi ushobora kumara n'imyaka 3 wibereyeho neza wimererewe neza so rero Yesu Kristo agurire neza ndikubikubarira ntabwo ugira ikibazo umubiri wawe igihe bawusize uriya muti bita formole Yesu Kristo agwire neza inshuti mukunzi Yesu Kristo agwire neza impera Imana igiye kuguhera impera mu muryango wawe Imana igiye kuguha impera mu bana bawe Imana igiye kugwira neza atamananiza Imana data rugira byose irakuzi igiye kuguhereza wewe n'urubyaro rwawe umugisha bigende neza mu izina rya Yesu kandi wowe urwanega amatwi ndizera urishima mu izina rya Yesu Kristo Nazareti ora Imana data akeneye kuguhereza umuhezagiro mu izina rya Yesu Kristo umunya Nazareti Imana data rugira byose igiye kuguhereza umugisha mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti nivyo buri muntu wese uwo twatanguranye umurimo uwo dutangurana umurimo Imana iramugirira neza ukora umurimo mpere kuri pastori tugatangurana umurimo mpere kuri evangeliste tugatangurana umurimo tugakomezanya umurimo mpere ku baririmbyi mpere ku protocole mpere ku bingizi buri muntu wese icyo wakoze mpere ku mukristo wagumye kwibanga wagumye urondera Imana rabashekere yasikayasha amadayimoni yaraje ibintu byaraje biguca intege ingwara zaraje ibihuhusi byaraje ntacyo byakumariye ku buzima bwawe warumvishije ibihe bizaza ijambo ry'Imana riravuga ngo rabashekereya ngo abantu ngo igihugu ishengero ritagira ihishurirwa rirapfa rabashekereya mu Kirundi naho bakavuga umugani w'ikirundi bakuye kuri iryo jambo ry'Imana ngo ugenda mu kibiro tazi ugaca inkoni rabashekereya atariyo niyo mpamvu buri abantu bose b'abayupisi barazi ibyo bafungura barazi hageze urukingo ko baronga urukingo rwa mpemu yera barazi yuko ibihe biza bakaburirwa bakabwirwa bagasengerwa uti hazaza umuyaga hazagwa imvura nyinshi hazoza imiriro hazaba iki ariko wewe rabashekereya ariko wewe ntabwo inzu yawe izasambuka ariko wewe ntabwo wazapfa ariko wewe
ntabwo uzahura n'ivyo biza, ariko uzabirabisha amaso. Bizaza bizagushikira uzabibonesha amaso yawe. Kubera iki? Nuko hari hishurirwa, nta handi atari mu United Pentecostal Church Kigobe. Ishurirwa rirahari, abari bahari ku musi wa gatatu, buri muntu wese yarasengeye yongera arahanurirwa. Bari abantu batari bake, bari abantu benshi cyane. Uyu munsi wewe uza kuza uyu munsi gusenga, ndakubarira ibintu bibiri: ndagusengera nongere ndaguhanurire. Riya bashekereya, ndaguhanurira nongere ndakubarira ikimani kuvuga ko sika ya bashekereya. Hari n'abantu bari barahevye gusenga, ariko bumviriza radio. Bamaze kumvira radio, muko w'Imana bacumita arababarira rabashikiriye. Harimo abadandaza bari barasengeye baradandaza, bikagenda neza ubuzima bwabo bugatera imbere, ariko bava mu ngoro y'Imana barata barahunga rabashikiriye. Ariko bamaze kumva muko w'Imana bakorako ti wagenda hari waraharonke ubuhanuzi, hari waramerewe neza, wagenda vyagenda neza, wagenda wakumva ikijuru rigira rikuvuga ko baraza. Nawe nuze, Yesu Kristo arakugirira neza, Yesu Kristo aragukorera neza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ikaze rero, Yesu Kristo akugirire neza, ikaze mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Abaheburayo 6:10 avuga ngo kuko Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo yanyu n'urukundo mwerekanye ko mukunze izina ryayo, kuko mwakoreraga abera nanone mukaba mukibakorera. Yesu Kristo akugirire neza. Wewe umva uri kuranyumva, uruwera, wewe uri kuranyumviriza, ntabwo uri umunyakibi, ahubwo uri umweranda, ahubwo Yesu Kristo yakuremanye agashusho kayo kiwe, ahubwo Imana datarugira byose yakuremye kugira ngo akugirire neza, kugira ngo aguhe umutima wawe wipfuza, kugira ngo ube umwana w'Imana, kugira ngo ube mu busabane riya bashekereya, kugira ngo ube mu busabane. Niyo mpamvu ndi kukubarira wewe uri kuranega amatwi, ni vyiza kwama imbuto nziza, ni vyiza kubaho wubaha Imana, ni vyiza kubaho uca bugufi. Ivyo ni vyiza, bigirira ingaruka ziza ubuzima bwawe. Buri muntu wese icyo yakoze agiye kukironkera impera. Ndakubarira impera zitari nke ku buzima bwawe, ndakubarira impera zitari nke wewe uza kuza uyu munsi uza kuronka mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ndakubarira impembo, ndakubarira ibisubizo uza kuronka wewe uza kuza uyu munsi mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Uze gutumira mugenzi wawe, uze gutumira ugena n'ikibazo rabashikiriya, uze gutumira umuntu uwo ari we wese afite ikibazo mu buzima bwe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Araza kubona ibisubizo, araza gukira, araza kumererwa neza, araza kubohoka mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Araza gukira, araza kubohoka mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Araza gukira, araza kubohoka mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Araza gukira, araza kubohoka mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ntugire ikibazo rero, mu ijuru inyishu yamaze kuboneka, mu ijuru bamaze gukorana kubwawe we uri kuranega amatwi. Inyishu yamaze kuboneka, impembo yamaze kuboneka ku buzima bwawe uri kuranega amatwi. Rabashekereya, inyishu yamaze kuboneka kubwawe we uriko urantega amatwi. Inyishu n'ibisubizo untege neza amatwi, ariko kandi uvyure mugenzi wawe, iti umviriza ikiganiro imbaraga z'umuzuko. Ariko kandi manza urondera ikirahuri cy'amazi, umanze ugishira iruhande ikirahuri cy'amazi, ushiremo amavuta y'igitangaza wakura ku rusengero. Uyu munsi uraza kubona imbaraga z'amavuta, uyu munsi ndaza kugusiga amavuta, uyu munsi uraza kubona ivyo utari bwabone ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, wihangane uyu munsi ukurikize kino kiganiro gushika kuva ku ntango gushika kirangire. Ariko kandi wewe uriko uradukurikirana, yes, wewe uriko uradukurikirana, ushobora kugenda kuri www.3 akaburungu kuri internet ugashiramo www.3 akaburungu ALBEN TV akaburungu maze ugacubona hano hari subscribe ariyo sabone, ugacufyonda maze biragenda neza. Yesu Kristo agwire neza. Cyangwa ushobora no kugenda kuri YouTube, ukandika n'urudome rukuru urudome LBENT nkuru
V nkuru maze ucibona ifoto y'umuhanuzi Prophet Albert kuva United Pentecostal Church, maze ugacugira sabone, maze urabona ikiganiro ikibiriraho cyose kiriko kirarengana, kiriko kiratambuka, ndetse urabona n'ibindi biganiro. Yesu Kristo aguha umugisha, Yesu Kristo akugirire neza. Nkakumenyesha ko Albert TV wewe uza kuza uyu munsi kandi agutumiriye kuza usidukane n'iyonka Raba Shekereya, usidukane n'iyonka uyu munsi. Albert TV ni izabiri uyu munsi wa mu misha makuru Nice Sky azaba yaje uyu munsi. Isaac TV izabi hari uyu munsi, azaba ama televiziyo menshi cyane. Karibu, Yesu Kristo akugirire neza, Yesu Kristo aguhereze umugisha. Karibu rero, uraza kubona ubwiza bw'Imana, ndakubona ngo uraza kubona ubwiza bw'Imana. Babaririmbyi baririmba batazira, yewe uraza kumererwa neza. Abari bahari kwa gatatu ntabwo bipfuzaga gutaha, amasaha yari yageze, twarangije. Kubera iki? Hari umwuka w'Imana. Nyuma ari kwa Baba niho umuntu yagomba kuba, niho umuntu yagomba kurara. Raba Shekereya. Ariko buri muntu wese yarasengewe, abantu baravamo daimoni, abakadaho bari uburozi, abagizene, byari ibintu bidasanzwe. Ndiko kubarira nukuri, uratiza agahuzo mukiyo niko bavuga, uratiza agahuzo uze wambaye neza, uzabuje kugirane guhura n'umwami w'abami. Utize impuzu uze kuza wambaye neza, kuko ni ku mashuri y'abashinwa mu Kigobe, ni muri salle VIP. Uze kuza uraza kubona Imana igukorera ibikomeye mu izina rya Yesu Kristo mu Nazareti. Wewe uze kuza uri umudandaza bitagenda neza, Raba Shekereya, uri wese bitagenda neza, uze kuza. Urabona ubwiza bw'Imana, urabona ukumererwa neza kuva ku Mana, uraza kubona umudendezo, uraza kumenya ukuri, uraza kumenya amabanga y'ijuru, uraza kumva ikijuru rikuvuga ko tuza gutangura saa 4 ku kaburungu. Ntuze imbere kuko ubushize bazindutse kare, no, uze gushika saa 4 ku kaburungu, ariko kandi wicara imbere. Raba Shekereya, n'ubushize natanguye guhanura mpereye imbere. Ni vyiza gushika kare, nivyo ugafata ikibanza, ugafata intebe. Ariko rero Raba Shekereya abifuza umubonano mu buryo bw'ibanga, uyu munsi ndaza kubakira, baravugana na protokole, araza kubabarira uko bigenda, maze abasaba umubonano uyu munsi mu buryo bw'ibanga mu biro. Nibo mpera ko imbere ko dusenga, ndaza kubahereza umubonano. Ubundi ishengero turakeneye intebe. Yesu Kristo akugirire neza, turakeneye intebe rero. Uzanye intebe urabonana mu buryo bw'ibanga muri office n'umuhanuzi akaguhanurira, kuko hari byo nashobora kuguhanurira mu bantu benshi, hari bidakunda. Yesu Kristo akugirire neza. Samedi tuba dufite amasengesho mu ihema, abanyishengero nibo bayatumiwemo. Karibu tubone ubwiza bw'Imana, tubone Imana ikora. Karibu. Ariko kandi samedi guhera saa 10 umuntu aba yiyandikishije abona umubonano, aronka umubonano, kandi bigenda neza. Kuwa mbere tuzatanga imibonano, tuzasengera umuntu umwe ndetse n'umubonano kuri United Pentecostal Church Kigobe, ku mashuri yitiriwe abashinwa mu Kigobe. Dimanche ho dufite ikoraniro rikomeye cyane, ikoraniro ridasanzwe. Ni ikoraniro ridasanzwe kubera iki? Azoba ari dimanche ya nyuma y'ukwezi, Raba Shekereya. Buri muntu wese dimanche guhera saa 2:30 buri muntu wese azahanurirwa, azongera agirene asengegwe, azohanurirwa yongere asengegwe. Karibu rero turaguhaye ikaze. Dimanche ya gatatu y'ukwezi tuzakwama tugira Sainte Seine, ingaburo yera. Dimanche ya mbere y'ukwezi abari dimanche y'ibitangaza, aho buri muntu abona amafaranga, aho buri muntu asengegwa akaboka kagira. Abari umunsi ukomeye cyane wa deliverance, wo gukira ingwara w'ibitangaza, cyane ibitangaza vy'amafaranga. Dimanche ya mbere y'ukwezi, Raba Shekereya. Nuko nguko turaguhaye ikaze. Dimanche ya nyuma y'ukwezi, iyi dimanche ibari ni dimanche y'amashimwe, yo kuvuga intahe, y'ubuhanuzi, y'ubuvugishwa. Karibu. Iyi dimanche uzabibona wewe wafatiriwe uri kure cyane. Ariko kandi uyu munsi ntusibe, nako ariko ari mercredi ya nyuma y'ukwezi, aho tuza kugira passation y'ukwezi kwa gatatu twinjira mu kwezi kwa kane. Hari byiza uza kubona, hari ibikomeye uza kubona ku buzima bwawe, inshuti mukunzi uriko
urantega amatwi nshuti mukunzi uriko uranyumviriza ntuje kure rero ya mudasobwa yawe ni wawazi 3 akaburungu Albert TV akaburungu onarenage ushobora kugira partage ushobora kugira comment ukatubarira ko uriko uradukurikirana Yesu Kristo akugirire neza ngenda kubarire rero impembo uza kurunga uyu munsi waba wewe uri mu mahanga aho uradukurikirana hose aho uri kuradukurikiranira hose kibiriraho ngira ndakumenyeshe ndakubarire ngo hari impembo ugira uronke uyu munsi right now mwisina rya Yesu Kristo mu Nazareti Imana iraguha agahembo Imana iraguha ivyo wakoreye mwisina rya Yesu ariyo mpamvu ndagutumirira wewe rabashikira wewe utararonka rabare utarabona invitation yo kubaka urushengero United Pentecostal Church Kigobe ushobora kuyisaba kuri WhatsApp plus 257 75 128 000 78000 plus 257 75 128 ndasubiramo guteranya agasaraba amajana 57 75 128 ubusa ushobora kutwandikira maze tukaguhereza iyo invitation kugira ngo ugire icyo ukoreye Imana igihe wubakiye ingoro Imana nakubariye ubushize Salomoni yarubakiye Imana Salomoni yarubakiye urusengero Imana yamugiriye amasezerano akomeye cyane yamusezeraniye ibikomeye cyane nawe wakubakira Imana kuko ayo ma etage unigana ubaka izo zitwa zagasekebuye niko zitwa twazitoreye amazina meza ayo mashato canke izo zitwa zagasekebuye uri kuranigana wubaka ntabwo uzazitwara mu ijuru kuko Yesu Kristo yaravuze ngo ngiye kubategurira ibibanza mu nzu kwa data hari amazu menshi mu yandi majambo korera Imana niyo mpamvu muri Matayo havuga ngo ubwa mbere na mbere witwararike iby'ubwami bw'Imana nayo bisigaye uzabironka nk'inyongera sika yabashekereya mu nzu kwa data ukoreye Imana mu kwagura ubwami bwayo mu gihe ukoreye Imana mu kubaka temple yayo Imana irakugirira neza iraguhezagira ikaguha umugabane kuva ukiriho ndetse na nyuma waramaze kwitaba Imana iguhemba ukiriho ukiri muzima Yesu Kristo akugirire neza nshuti mukunzi Yesu Kristo aguhereze umugisha Imana iraguhemba Imana iguha umugisha kuva ukiriho reka ndakwibutse ko Yesu Kristo yahaye umugabane Simoni Petero yarinde Simoni Petero yari umurovyi maze Yesu Kristo icyo gihe ariko arigisha arabarira Simoni Petero atarakizwa ati Simoni Petero umva wantiza ubwato kubera abantu bampundaye ko ngende kubigishiriza hagati aramubarira ati nta kibazo nta n'amafaranga ndaguhaye yo gukotesha ubwato bwanje ariko reka ndagusore ngende ndasoza naho nakoze ijoro ryose atacu narose aremera kubera iki Yesu Kristo amutijije ubwato Yesu Kristo akubariye muwo muri yaride wawe mutize amadolari yawe mutize amafaranga yawe mutize yo mifuka ingahisima yawe mutize amafera beto yawe mutize iyo parcelle yawe maze ibisigaye bizabibona nuko ndacyakora inkuru ya Simoni Petero aremera mutize ubwato amutije ubwato aragenda arigisha arangigira mu barati nabonye ntaco waronse ngenda kwereke ko wagendanye n'umwana w'Imana ngenda kwereke ko wagendanye n'Imana 100% umva terera urusenga aha aramwereka aramubarira amanza kugira ubwoba amanza kumva ko bidashoka amanza kugira amanza gushiramo intellect amanza gukoresha ya cerveau ya logique kubera ubutanza kubarira ibigize umuntu hariho ibiri muri logique n'ibiri muri spirituel gihande kimwe gikorera muri logique n'ikini ubwenge n'ikini gikorera muri rabashekereya n'ikini gikorera mu buryo bw'umuka igipande kimwe gikorera mu buryo buri logique rabashikiria ni cyane gikoresha abanyabwenge rabashikiria ni cyane gikoresha biza amashure maremare rabashikiria ni cyane abizi igifaransa riyabashikiria ni cyane ico giharuro ico ni wahunda ko bare ngo 1 + 1 = 2 ni intellect niyo mpamvu hano rabashikiria harabakoresha ico kintu bakagwanya amashure bari muri ya migu bita Boko Haram warazo ngo bisigura iki kivuye muri book haram bakubara ngo kwiga ni haramu riya bashekereya nzakora amabanga akomeye ubutaha sika ya bashekereya ariko bo babikoresha nabi babikoresha nabi ku buryo ico giti ca logique gikoresha ziriya 5 sens
raba shikira warazize mu ishuri urazizi les 5 sens z'umuntu hariho izo kumva mu matwi hariho iya audition hariho iyo kumotegwa hariho iyagu raba shikira hariho umuntu agukorera umva sensation urazizi hariho niyo kubona niziya sens ariko iyindi sens ikindi gihane irundi ruhande ni uri spirituel ni gwa rundi raba shikira uzakumva umuntu akobare ngo nagize 6e sens ngo numvishije navyumvisemo ngo vyari kugenda kunuku bakora kuvuga ngo 6e sens no si 6e sens ahubwo niyo mwuka no mwuka ubukujemo raba shikira ariko hari n'abakoresha nabi nk'abo babuku haramu ababuku haramu iyo migwi itera bwoba sika yabashikira ariko utanza kubarira neza do a z ndakubarire ibintu bitandukanye sika yabashikira nuko nguko igihe ukoreye imana raba shekeri aho gukorera hariho igihe ukoreye imana biragenda neza ku buzima bwawe igihe ukoreye imana iraguhezagira ntabwo uruvyaro rwawe rusegerereza abantu benshi bagira inyatsi why kubera iki ntabwo batangira ikigira 10 mu nzu y'Imana kandi naho biba urumva aho biba ngo bagisengere bakomeze babasengera raba shekeri ubundi ikigira 10 ni ihame ntabwo ari itegeko iyo utanze ikigira 10 Imana yaguhezagira Imana yakugira neza ukimbura nta muntu ashobora kujya ikibuto kivoka nta muntu ashobora kujya ikibuto cy'umwembe raba shikire hari n'abiba ikigira 10 nibatangiye kwiba kibaza ngo Imana ngo iragira don't worry Imana ntabwo yibwa Imana ntabwo igirane oya tanga ikigira 10 gikwiye imbere y'Imana Imana izakugirira neza niyo mpamvu uzagwaza biwanyu uzadepansa uzagirane ufite imodoka izapfa ugende muri uzayatanga agoshe à droite nabonye gutanga ikigira 10 nabonye gutanga ikimazi nabonye gutanga ituro ishikanwa giza ribereye mu nzu y'Imana ugasengerwa nabonye bifite imbaraga bifite akunguko birahindura ubuzima bw'umuntu nzabantu benshi byahinduriye ubuzima nzabantu benshi byahinduriye ubuzima nzabantu benshi byahije ama promotion nzabantu benshi byakujije byarabakujije karibu rero Yesu Kristo agure neza karibu rero Yesu Kristo aguhereza umugisha ngenda kubarire za mpembo uza kurunga uyu munsi ngenda kubarire za mpembo uza kurunga uyu munsi raba shekerea ngenda kubarire za mpembo uza kurunga uyu munsi ku buzima bwawe ndakubarire kandi ugiye kuri wowe zitata kaburungu Albert TV akaburungu on arena game urabona bwavugishwa bwose warurindiriye urabona bwavugishwa bwose warurindiriye urabona bwavugishwa bwose twabusubije ko bwa 2021 ibizaba 2021 byose imiriro hazakwaduka imiriro inzu zizasenyuka abantu bazakononekara abagatakaza ubuzima raba shikiriya bivuye kunyuzurira bivuye kuri catastrophe nico gukora biriko sinabigarukako raba shikiriya nakubare n'abantu Imana izahamagara sika yabashikiriya byose ubisangaho n'amazina n'ibihugu bakomokamo Yesu Kristo akugire neza kugira ngo ushobora kugenda ukagushikira ico kiganiro maze ukagipartaja kugira ngo nuwo yisengere kugira ngo nuwo asenge sika yabashikiriya Imana data rugira byose ni Imana yo kwizerwa ngo nta gishobora gushikira umwana wayo itibi akabanga umuvugishwa dushimira Imana uburundi bwataza umuvugishwa w'amahanga kugira ngo akirene akubarire ivyiza ku buzima bwawe kugira ngo akubarire amabanga y'ijuru ku buzima bwawe unyumvirize neza Hezekiya Imana yahindura ama decision Hezekiya yaragiye gupfa profeterize aragendera mu bari ati niwitegure nshuti Imana ivuze ngo raga ugira ugende kandi yaragwa yari ku musego ariko arasenga arahinduka kusiga umviza avuga ati raba narubatse urusengero nagukoreye ibi ntiharagera komfa nyongera imyaka 30 nyongera imyaka 30 handi havuga ngo yasabye imyaka 7 n'igice kugira ngo atunganye ivyiwe Imana ivuga ati nta kusabye imyaka 7 n'igice reka ngwize kabiri ndaguhaye 15 Imana yahindura decision yes Imana yahindura decision rero ntugire ikibazo nshuti mukunzi raba shekerea ntugire ikibazo nshuti mukunzi uri kuranyumva ntugire ikibazo nakubariye itariki imwe y'ukwezi kwa 11 wari mu makweze niyo natangura gusohora ubuhanuzi mu bizoba 2021 ndakora abantu bazapfa ndakora ibizaba ndakora ko azaba ubushuhe bwinshi ndakora n'icyo gukora ndakora ibizaba 2020 sika yabashekerea ndakubarira inyubako
bizasenyuka, ndakubarira ibintu bizaguruka, ndakubarira ibintu bitandukanye, ndakubarira ibyo gukora 5G, ndakubarira intambara ziri hagati y'ibihugu riya bashikiria, ndakubarira ibintu bitandukanye cyane. Nabikubariye mu mwaka weze, ariko n'ubu ndabigusubiriyemo. Abaje baraje ndaboza ibirenge maze ndabaha urucanco rwo mu buryo bw'umwuka. Na waza uzobaze ahantu mu gisagara cya Bujumbura Raba Shekereya babonye ko ivyo umuntu hanuye byamaze gushika n'ubu biracashika, n'ubu biracyaza. Uzabaza mu gisagara cya Bujumbura, uzabaza batuye muri Kanyosha, uzababaze tese ivyo umuhanuzi w'amahanga yahanuye wowe utagiyeyo ngo uronke urugo canco byagenze gute. Uzabaze bazagucira gace, uzagene muri regidezo ubabaze tese ivyo umuhanuzi yahanuye byarasohoye. Uzababaze abakora muri regidezo bazabikubarira. Raba Shekereya kaze rero usenge uronke modo passe, usenge Yesu Kristo. Wibuke ko hari gihe bavuze igisagara cyagira kirenguruwe, Imana yavuga ati je naho no uronke umugororotsi umwe. Raba Shekereya nareka igisagara ntikigira ikibazo. Ariko rero waza wewe ukaroprezana quartier yawe, urubona ku masati, urubona kuri Facebook, watumiriwe uri kurumviriza ino radio yumvizwa n'imiliyoni, niyo radio ya mbere yumvizwa n'abantu benshi. Uri kuranyumviriza, niyo mpamvu rero ndagutumiriye kuza. Ntusibe sika ya Bashekereya, ntusibe. Cyo gusaba nikiye nuko waza ukaronka urukingo ku buzima bwawe, ukaronka urukingo ku ruvyaro rwawe, ukaronka urukingo ku nzu yawe, ukaronka urukingo naho upanze, naho wowe uri mu bukote uri kunyumva, uronka urukingo kubera ni byiza, bizakugirira akamaro. Kuko utaronka urukingo ubwo umwuzurira ukaza ukagusamburira, ntumva ko uzahomberamwe ibintu. Ntabwo nyene nzari bazahomba wenyene, ariko nawe uzahomba canke usange usubiye mu ihumbi. Karibu rero Yesu Kristo agure neza, karibu Yesu Kristo aguha umugisha. Uri n'umwanya mwiza, ndakubariye ngo urasengerwa ku buzima bwawe, urahanurirwa ku buzima bwawe wowe uza kuza uyu munsi, ndetse nawe uzaza dimanche. Yesu Kristo aguhe umutima wawe wipfuza. Impembo ngenda zikubarire. Impembo ya mbere ni impuwe. Raba Shekereya warasenze, warahamagaye Imana, uraza guhamagara Imana igiye kugusubiza inyishu kuvyo wasengeye byose mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Icya kabiri sika ya Bashekereya, Imana igiye kukwemera. Igihe Imana ikwemeye n'abantu barakwemera. Icya mbere Imana igiye kukwemera. Ivyo uvuga bigiye kwemerwa, ivyo ukora bigiye kwemerwa, business yawe igiye kwemerwa, abakiriya bagiye kuyemera, abakiriya bagiye kukwemera, abakiriya bagiye kugushorera. Ndakubarira ivyo ugiye kubona, akazi ugiye kukabona, hose ugiye kwemerwa. Aho uzadudura uzakwemerwa, icyo uzakora kizakwemerwa mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Icya gatatu ugiye kuronka hariho gufatanywa mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. We waradandaje biranka, ugasubira mu gahomba, hari ikibazo kiri ku buzima bwawe, icyo uzokora cyose uhereye umunsi, icyo uzokora cyose uhereye none, karibu ndagutumiriye. Kigiye gukunda mu izina rya Yesu, kigiye kurama mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, kigiye kurama mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Nuhura n'umukenyezi, wowe wabuze umukenyezi, muzarambana mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Ntazagutana uruvyaro mu izina rya Yesu Kristo. Nuhura n'umushinga ntaye mugirane ubugeni, muzarambana mu izina rya Yesu Kristo. Ntabwo azagutangwa agende gufata abandi bagore. Ndi kukubarira welcome ingo ikaze, ndagutumiriye inshuti wowe uri kuranyumva mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Icya kane Raba Shekereya, icyo uzakora cyose kizashima, uzagira amashimwe kandi nawe uzashimirwa. Ku kazi, icemeza ko ku kazi wakoze neza ugashimirwa n'ikihe? Icemeza ko ku kazi wakoze neza ugashimirwa nuko uduza umushahara. Icya kabiri nuko habwa mission ukaja hanze cyangwa hagati mu gihugu. Icya gatatu nuko ushobora guhabwa promotion ukava mu mwanya wa mbere ukaja ku mwanya wo hejuru. Icyo nicyo kikwemeza yuko wakoze umukoresha wawe
agashima, umukoresha wawe azashima akazi, umuyobozi wawe azashima akazi, azagushima akazi akuzamure, umushikiranganje agutwara azagushima uzamuke, umuperezida gutwara azagushima akuzamure kurundi rugero mw'izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, mw'izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Umudesha gutwara azakuzamura kurundi rugero, azakuzamura kurundi rugero, ribashekereya uzazamuka kurundi rugero mw'izina rya Yesu Kristo. Uzaza utanga amashimwe mu nzu y'Imana, uzaza utanga amashimwe mu nzu y'Imana. Karibu Yesu Kristo akugire neza. Ndakomeza icya gatanu, agahembo kagira gatanu, agahembo kagira gatanu uhoraho aguhereza rabashekereya nuko mu byo byose uzaba justifié mw'izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, nuko mu byo byose uzaba justifié mw'izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Umva ndakubarire inshuti mukunzi, Yosef rabashekereya ari kunzu munzu kwa Potifari, rabashekereya muka Potifari yakoresheje amayeri, akoresha amayeri kugira ngo amute muri gereza, amutwara mu nzu, amukura impuzu zose n'akaboka rakamukura, maze aca ku minduru munyaruka ngwafashe ku nguvu. Abantu baraza niboka baramucira urubanza, tinukuri kw'Imana wubahutse umugore w'umwami, uramukura rabashekereya uramukura nyene uramufata ku nguvu. Ntabwo byashoboka, maze yari yarenganijwe agenda muri prison, bamutwara muri prison. Umva uwamutwaye muri prison niwe yamugaruye kumukurayo mw'izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Imana yaramugiriye vindication, Imana yaramujustifie, Imana yaramukoreye igitangaza. Now anywhere you are, aho uri hose nta kibazo, aho uri hose nta kibazo. Nawe uri kuranega amatwi kano kanya, nawe wowe warakoze vyore, Yesu Kristo arakujustifia mw'izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Niko none ni wibuka wa mugore w'umusamanyikazi, rabashekereya riya bari bazanye bafashe ngo yariko arasambana, ariko umugabo yariko aramusambanya, ntibamuzanye, ntabwo bamuzanye, yari muri abo. Yesu Kristo aramujustifia ati nzanira abagabo bose bamaze gusambana n'uyu, kuko namaze gusambana n'abagabo 3 gusa, mbona hafi ari 1000, mbona muri mwese mumaze kumusambanya kandi murengana abagore banyu. Mwese nimubanzanire, mwese muhagararane rabashekereya, muhagararane. Bamaze kugira babagabo nibo bari bashushe nyene, rabashekereya nibo bari bashushe, maze baca bariyonjorora baragenda. Aramaze ati babagabo mwahora musambana bagiye hehe, mwasambanye bagiye? Ati genda ukicago gose ntuzagasubire, genda wihane. Urabonye ko bari baje kukwicisha, urabona ko amategeko yavuga uku nuku, ariko bakaca bigira, bari kukwicisha wewe, bagaca bafata agakobwa kawe na umukobwa wawe, urabona nawe ko ariko arakura yiga muri fondamentale, niyo baca barengerako nabo bakamukorera ivyo nyene, nawe hama bagaca bamuzana bakamwicisha amabuye, uruvyaro rwawe rukaba ruheze. Umva ico cyaha ni kibi kuzima bwawe, wewe uri muri ico cyaha, ico ni cyaha kibi kuzima bwawe, ico ni cyaha kibi kuzima bwawe, rabashike. Naho yo bari karande, naho so yoba yaragize abagore 5, wewe singomwa kugira abagore 5, naho so kuyoba yaragize abagabo 5, singomwa nawe ngugere ku bagabo 5. Uva mu nzi usohoka winjira n'uburozi wako nakaroge, waza ukabohoka. Iryo ni ivumwe uri kurakwegera umuryango wawe, iryo ni ivumwe uri kurakwegera iyo quartier, iryo ni ivumwe uri kurakwegera wikwegera wenyene, ni ivumwe uri kurakwegera wewe nyene wikwegera. Ni wewe iryo vumwe uri kuratuma n'imvura igwa ikonona ibintu, ni ivumwe uri kurazana. Ubona abantu ntibazi impamvu ibintu biba, nayo mavumwe uri kurakora, nayo mavumwe n'ivyo bintu bidakorwa uri kurakora. Ivyo ça ne se fait pas. Ijambo ry'Imana rivuga ngo buri mu ikigabo cyose kigira ikigore cyacu, ikigore cyose kigira ikigabo. Nuko Yesu Kristo akugire neza, Yesu Kristo aguhereza umugisha. Nawe rabashekereya sikaya mashikoreya, nawe uri kuradutega amatwi wifuza, umaze igihe, umwaka, imyaka 2, imyaka 3, imyaka 4, imyaka 5, imyaka 6 kuduga, waratevye gusama imbanyi, waratevye gutera inda umugore wawe, muzananye n'umugabo wawe uze gusaba umubonano, uraza kubona ubwiza. Riya bashekereya Vivi ariko aranyumva kano kanya, sikaya bashekereya yaraje ubwa mbere arasengerwa, hanyuma Imana yamubwiye atoya, kandi Vivi yari mwene data. Yes, Vivi ariko
aranyumva, Viva ariko aranyumva, ni mwene data wo mu Mizirimane. Yes, twakira bose. Ni mwene data wo mu Mizirimane. Ubwa mbere nyene ntivyakunze, ubwa kabiri ntivyakunze kuko hari icyo Imana yari kuramugira, ariko ubwa gatatu wambwira ngo ubwa gatatu uri kuranyumviriza, ariko ubwa gatatu biragenda neza. Sika ya beshekereya Raba shekereya, sika ya bashekereya. Nuko karibu birakunda mu izina rya Yesu. Vivindi kukubarira ni mwene wacu mu Mizirimane. Sika ya bashekereya. Kakaya turi kuvugana, ndabona atuye mu Carama, aba mu Carama. Nawe waza biragenda neza. Usu wa mbere, si wa kabiri, si wa gatatu, se indetermine. Ntabwo twavuga igitigiri, ariko nundi ko ndakukubarira mu izina rya Yesu Kristo. Imana rero irakora ibitangaza. Iyivuze biraba mu izina rya Yesu Kristo mu Nazareti. Iyavuze birakoreka mu izina rya Yesu Kristo mu Nazareti. Iyi Imana isezeranye biraba mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Iyo isezeranye, naho bitoba mu kwezi kwa mbere biraba mu kwezi kwa kabiri, naho bitoba mu kwezi kwa kabiri biraba mu kwezi kwa gatatu. Igikuru kiruta byose nuko Imana iba yagusezeraniye, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ndakukomereza ubwa gatandatu ikintu Imana igiye kuguha ubutsinzi mu izina rya Yesu Kristo. Igiye kuguha intsinzi ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Umva, waratsinzwe, waraneshejwe, byararangiye. Imana ndakubarira ngo igiye kugukorera mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Sika ya bashekereya. Umva, Imana igiye kugukorera mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Nawe uri kuraniga amatwi, ndakubarira ngo 26 aho uri kuranyumva, 26 hari intsinzi iri ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Hari iteka, ndahanura iteka ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Ndahanura iteka rya 26 ku gihugu cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Ndahanura iteka kuri 26 mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Raba shekereya, sika ya mashikoroya. Umva, ndi umuhanuzi w'amahanga. Raba shekereya, ndi umurundi. Sika ya bashekereya, akunda igihugu cyayo. Umva, ndahanura 26 uzatwenga mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Uzatwenga mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Umva, urategura ziriya miliyoni 10, wewe uri kuranyumva, urategura ziriya miliyoni 10, icyo uzazikoresha uzazijya sans probleme mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ntibikenewe kuza. Umva, hari amavuta y'Imana ari kugushungurukira ko mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Hari amavuta y'Imana ari kugushungurukira ko mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ndi umurundi akunda igihugu. Uburundi ni Israeli. Uburundi ni igihugu cy'amahoro. Ndi umurundi akunda igihugu cyacu mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Wowe uri kuranyumva, umva, nta munyarwanda azagukundira igihugu Raba shekereya gusumbya wewe. Nta mukongomani azagukundira igihugu gusumbya wewe. Nta Nigeria azagukundira, cyangwa Cote d'Ivoire, cyangwa mukazagukundira Uburundi gusumbya wewe. Raba shekereya. Imana ko yamuremeye mu Rwanda, Imana ikamuremera muri Kongo. Raba shekereya ikamuremera muri ibyo bihugu, ko itamuremeye mu Burundi. Wewe yaremeye mu Burundi, wataye uruzogi mu Burundi, niwe bwizo gukunda Burundi gusumbya abandi. Riya bashekereya, nk'umurundi, nk'umuhanuzi w'amahanga w'i Burundi. Umva, 26 uvyandike. Sika ya bashekereya. Ibyo sinabivuze no bose nabivuze kera. Nabivuze kera. Uburundi buzaronka iteka mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ndavuga ngo ndabona intsinzi ku Burundi mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ndahanura intsinzi ku Burundi mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ndahanura intsinzi ku Barundi mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Uri umurundi wese akakanya ari kunyumva, urakira intsinzi mu byo ukora byose mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Urakira intsinzi mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Umva, iki ni igihe cyo kwakira intsinzi. Nshuti mukunzi, urakira intsinzi mu byo ukora byose mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Cyakarindwe, Raba shekereya, guhigwa, gutungwa, prosperity. Raba shekereya. Umva, ugiye gukira, ugiye gutunga, ugiye gutera imbere, ugiye kugira urugo, ugiye kugira abana, ugiye kugira amatungo, ugiye kugira ibyinjira n'ibisohoka, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ukeneye nuko uze gusiga amavuta mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Uzatunga usumbye Trump mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Uzagira amafaranga, uzagira ibisagara usumbye Trump mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ariko ingo kandi wubakira Imana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Raba shekereya. Ikindi ugiye kugira, umva, ugiye kugira umunezero mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Wavuga ati ngiye kugira umunezero. Umva, aho bavuga ngo ibindi bihugu byose sika ya bashekereya ngo nta munezero bifise, sika ya bashekereya, nta munezero bifise,
mu gihugu ca mbere kw'isi ngo gifite umunezero, umuntu wagituyemo ngo afite umunezero ngo ni Finilande. Sika yabashekereya nuko bataraza mu Burundi. Mu Burundi niho uzasanga umuntu afite umunezero. Ni wewe ndiko ndabarira, uze kuza mu izina rya Yesu. Ndagusiga amavuta yo kugira umunezero mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Wewe nuza na mugenza wakaza, mukaba babiri, mukaba batatu, mukaba bane, ndakubara ngo igihugu cyose kiragira umunezero mu izina rya Yesu Kristo. Uriya muntu agira amaraporo rabashekereya arakuvuga ko wewe kuri wowe wa mbere ufite umunezero mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Sinzi kurabona umuntu wa mbere afite umunezero, uraza uzamusanga muri United Pentecostal Church Kigobe, niyo umusanga nawe uwo munezero wawutana mu izina rya Yesu. Umunezero nakanyamuneza, uraba mu mwanya. Akanyamuneza bisigura iki? Akanyamuneza ni kuba mu mwanya uwo rabashekereya, kuba mu mwanya mwiza, kuba mu mwanya w'umunezero. Akanyamuneza igihe uri mu kazi ugira akanyamuneza, icyari kikuremereje ubushomeri nibi rabashekereya. Ntabwo nasigura umunezero unawuheze, ariko ni kukwara ingororano igiye kuronka mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti. Icenda sika yabashekereya remuneration, guhembwa. Wamvuga ngo sarere mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana rirambarira ngo nzahezagira imirimo y'amaboko yawe, nzahezagira imirimo y'amaboko yawe. Ntabwo wakoresha amaboko udafite amaguru, ntabwo wakoresha amaboko udafite amaguru. Nimbwiye kurima ukakarimisha amaboko, nuko ukoresha amaguru, ariya y'amaguru ari yagushikana mwitongo rimamo. Sika yabashekereya nuko nimba uri umukozi, uri umunyakazi, uri umudandaza, nuko kugira ngo ushikere utange ibyashara ukoresha amaguru. Sika yabashekereya cyakoresha rya kinga ryawe, ni kinga n'amaguru rabashekereya, kugira ngo ushike hahandi ukoreshe amaguru yawe rabashekereya. Nuko nguko umva ugiye guhembwa mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Ugiye guhembwa mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Nimba waraterera urushengero, nimba waratanze ikigira 10, nimba wagitanze, nimba uza kugitanga, umva urahembwa mu izina rya Yesu Kristo. Uhereye none ugiye guhembwa mu izina rya Yesu Kristo. Witege impembo rabashekereya, ni witege impembo. Mu ijambo rimwe ndiko ndavugana nawe, wagize ibyiza ukora mu izina rya Yesu Kristo, wagize imbuto ugira mu izina rya Yesu Kristo. Wewe uza kuza tuza kubana uyu munsi mu izina rya Yesu Kristo. Ubundi ingero y'icana urupfu rabashekereya. Nimba hari umuntu warijije ugiye umva uzarira inshuro 1000, waza ugasaba imbabazi Imana. Nuko nimba hari ibintu wakoze bitakunezera, sika yabashekereya. Umva nimba warataye abana rabashekereya. Ndabona umugabo yataye abana mu Cibitoke ngahe Buganda, sika aja kwiryamira ngaha mu Kamenge rabashekereya. Umva ugiye kurira, uzarira, ingero yawe ugiye kwiraba. Ijambo ry'Imana ingero y'icaha niki? N'urupfu pe, n'urupfu. Sije nanditse Bibiliya, niko Imana iri kuvuga. N'urupfu ntacu uzaterura ngo ugikoreke mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Ntacu uzakora. Wataye urubyaro, utabagore bawe babiri, wari ufite abagore babiri ngahe Buganda, uza kurongerera abandi ngaha mu Kamenge kuri 14. Ndiko kubarira riya bashekereya ingero y'icana urupfu. Nshuti mukunzi uri kurantega amatwi, wewe uri mu byaha, ico wakora ni ikihe? Wakizwa mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Wakizwa mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Akaya ndiko kubona uri gutora iyo modoka uri kurahindisha, bayita pick up. Ndabona imeze ngo iri mu bwoko bwa pick up. Uri kurahindisha wirukanga rabashekereya. Ndiko kubona akaya localization, ndiko kurokaliza uvyuka wirukanga ugenda kumusaga. Sika yabashekereya. Ndakubarira nshuti mukunzi, ndakubarira wewe uri kuranyumviriza ingero y'icaha n'urupfu mu izina rya Yesu Kristo. Iki ni igihe cyo kwigaya, iki ni igihe cyo gusaba imbabazi, iki ni igihe cyo gusaba imbabazi. Ukagera n'urugo umva hari abantu, ariko n'abantu nyene isi abantu bakwegera ibintu. Umaze kubona umuntu yita ngo shetani ngo maje Swiss Rosatan, urumva ibihe biba byagize. Ariko abantu umuyobozi akamutora ngo yego ntwara shetani. Ukikwegera umuntu kiso reclame kiso proclame Rosatan, ubundi nawe wumva bigenda gute? Kiso proclame Satan niyo guhonyura umutwe. Niyo mpamvu Imana yabariye umugore ngumva ngo inzoka ngo kubera yakoze ibi, kubera yaguhonze igakora ibi, umva uravye nabi izakudomora hehe? Izakudomora
kwitaro ku kirenge, nawe icyo uzayikorera uzayihonyora umutwe uyimene. Iyo shetani niyo kumena umutwe. Erega shetani, umuntu amaze kwita ngo ni shetani, raba shekereya, niyo guhonyora umutwe, niyo kwigiza kure iyo shetani, sika ya bashekereya, niyo kwigiza kure. Ishetani nk'iyo ntacyo ukora ubana n'ishetani, ntacyo wumva ngo kigende neza, ntacyo ukora ngo kigende neza, kubera uri ubangikanye n'ishetani nyene. Ntako wabana n'ishetani, ntabwo wakorana n'ishetani, waza ukaba delivery niyo shetani kavamo, kuko muri we ni ikiyoka kirimo muri we nyene, kiriyogombya nk'inzoka nyene, ni ikiyoka kibonye iyo shetani nyene kirirabura, kijya kwimvuvyi. Imvuvyi urazi ko yirabura, ukibonye ico kintu, uwo muntu umubonye yita ngo shetani ni inzoka nyene. N'imvuvyi kirirabura kigakora kirabura, ni shetani nyene. N'amaso kikazura amaso kujya kw'inzoka nyene y'imvuvyi, ni inzoka y'imvuvyi y'isato, ni isato mu yandi majambo, ariko yaba delivery mu izina rya Yesu Kristo. Ubushize warabonye umuntu twasengeye yari mu imvuvyi nyene, yari mu inzoka, ariko herezuma ko atita ngo ni shetani, ko atita ko ari sata, ariko iramuvamo, ico kiyoka kiramuvamo, kiranyugomba kiramuvamo, aravomisa kiramuvamo, kiragenda. Nawe waza mu izina rya Yesu Kristo Munyanazareti, nayo ubundi ingororano yawe iraje ku buzima bwawe, iraje icyo wakoze cyose ugiye kugihemberwa mu izina rya Yesu Kristo Munyanazareti. Ugiye kugihemberwa, umuriro ugiye kukuzako, ugere muri Gehenomu. Ubundi hari Gehenomu n'ijuru. Ntabwo satani wewe duhita shetani uri kondane deja. Ntukemere ko umuntu yabaye kondane y'ishetani. Shetani nta rundi rubanza izacigwa, yaramaze gucigwa urubanza. Raba chekera, ikintu ugiye gukora, iyindi mpemu ugiye kugira, ugiye gukuzwa mu izina rya Yesu Kristo, ugiye kuduzwa mu izina rya Yesu Kristo, ugiye kuzamurwa mu izina rya Yesu Kristo, ugiye kuja ku rundi rugero mu izina rya Yesu Kristo. Umva, wewe ukeneye promotion, wewe ukeneye decret, wewe ukeneye kuzamuka, uze kuza usabe protokole amavuta, ndagusiga amavuta, uraza kuzamuka mu izina rya Yesu Kristo, uraza gusinyirwa decret mu izina rya Yesu Kristo, uraza kumererwa neza mu izina rya Yesu Kristo. Raba shekereya, uzabanze ubona yasize, ntabwo nakurirwa namuvuga ngo asumwe si babiri si batatu, arakubarira imbaraga zayo mavuta mu izina rya Yesu Kristo. Yarajya yasaba protokole, nawe uze gusaba ya protokole ya mavuta, ndaza kuyagusiga mu izina rya Yesu Kristo. Ayasigaye urayatahana, ndakora icyo kuyakoresha. Urabona ya mavuta ava muri Isirayeli, urabona imbaraga zayo ku buzima bwawe, arakura uburetwa, arakura imbaraga mbi zose, arakura ibyakonarije byose mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Sika ya bashekereya, rehobo shekereya. Umva, iyindi mpembo ntabwo ndaheza, impembo ugiye kongerwa mu izina rya Yesu. Wewe uri kuranyumva, wakoreye Imana, wewe uza kuza uyu munsi, ndi kukubarira impembo yindi uza kuronka. Uraza kongerwa mu izina rya Yesu, uraza kongerwa mu izina rya Yesu, uraza kongerwaho mu izina rya Yesu. Iki ni igihe cyo kongerwaho mu izina rya Yesu, iki ni igihe cyo kongerwaho mu izina rya Yesu. Uwo ufite telefone imwe uzaronka n'iya kabiri mu izina rya Yesu. Warafite akazi kamwe ugiye kuronka n'akazi ka kabiri mu izina rya Yesu. Raba shekereya, sika ya bashekereya. Warafite akazi gasanzwe ugiye kubona ya promotion mu izina rya Yesu. Sika ya bashekereya. Warafite umudugu umwe ugiye no kongerwa undi mudugu wa kabiri mu izina rya Yesu, ugiye no kugura undi mudugu wa kabiri mu izina rya Yesu. Warafite inzu imwe, sika ya bashekereya, ugiye no kubaka inzu ya kabiri mu izina rya Yesu. Sinadondagura ngo ndabiheze. Welcome, ntusibe, nakore ko dukorera ku mashuri yitira abacunga mu Kigobe, tuza gutangura saa 4 ukaburungu. Ukeneye muhanuzi kugira ngo wabonane live amubariribye, buri muntu wese arasengerwa yongera hanurikwe. Ukeneye muhanuzi mu buryo bw'ibanga muri office, araza kuza yiyandikishe. Imbere yo kumuhanuza agera kuri podium, amaza kukwakira mu ibiro byiza urahazi, maze biragenda neza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu rero, Yesu Kristo aguhumugisha. Ntabwo ndarangiza mu mwanya ndabahereza umwanya. Sika ya bashekereya, nagenda korengo wewe uza kuza kubana natwe, wewe kuri dukurikana uri mu mahanga, ndakubarera ikindi ronse ugira toneshejwe mu izina rya Yesu. Ugiye gukundwa akazwa mu izina rya Yesu, ugiye kugirirwa affection mu izina rya Yesu. Be in light hand in the mighty name of Jesus. Umva, kujya Esteri yahamagaye mu bandi,
rabashekereya. Niwagenda ahantu uzaba uwa mbere mu izina rya Yesu, uzatoneshwa mu izina rya Yesu, uzemerwa mu izina rya Yesu. Rabashekereya, riyabashekereya. Umva, abagiye kugira ibyago nabo bazojana nawe batumvirije kino kiganiro mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Nabazojana nawe bataje we waje gusenguza kuzuye umunsi tukabona na mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Umva, uzamenye ko rabashekereya uwo muntu azakubera protokole, ari bazaba kubereye protokole mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Kubera iki? Ukuboko kw'Imana kw'iburyo kuri ku buzima bwa mu izina rya Yesu, kwagukoze ko mu izina rya Yesu, kwavyemeje mu izina rya Yesu, kwagusinyiye mu izina rya Yesu. Ibyo nivyo Imana igiye kukugirira mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Ese waba witeguye kuvyakira? Rabashekereya. Ese waba witeguye kuvyakira? Witeguye kuvyakira? Wabyakiriye? Ufise ikibazo gitandukanye? Uyu ni umwaka wawe, iki ni igihe cyawe mu izina rya Yesu. Turarangije ya trimestre ya mbere kugira fondation ku buzima bwawe. Iyi turangije ya kwa kwezi kwa mbere kugira fondation ku buzima bw'amafaranga ku gihugu ni igihugu. Rabashekereya. Turarangije mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Umva, wewe uri kurantega amatwi, birashoboka ukaba wararese amarira yawe. Umva, ndakubariye mu izina rikomeye rya Yesu Kristo Nazareti, ntabwo azakongera ukundi ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Ahubwo buri kintu cyose cyatunyurira, buri muntu wese yatumye ukorora amosozi, umva, uyu munsi nyene rabashekereya asuye hahandi agiye kurira incuro 1000 mu izina rya Yesu. Asha mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Asha mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Gushika naho yicwa na kabonge, gushika naho yicwa n'umutima, gushika naho yicwa n'ibyo yakoze kubwo kukubabaza wewe mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Wihanagure mu izina rya Yesu Kristo. Wamvugira amen nimba uri kunyumva, wamvugira amen nimba uri kunyumva mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Rabashekereya. Uri umwanya mwiza, fata y'amazi ngene yasengere mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Data, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, ndasengera ayo mazi, ntakira amazi asanzwe, ndahinduye amaraso ya Yesu Kristo, amaraso y'igitangaza, amaraso y'imbaraga mu izina rya Yesu Kristo. Uri jini yose, jini Subiani, jini Sharif, jini Maimuna, jini Mahaba, jini Mauti, jini Makata, ibifaro, ubutunzi, imbaraga mbi zose, umwuka mubi wo kwinzoga, umwuka mubi wo kwiyahura mu twitabu rumogi, ukwitwa hasi mu izina rya Yesu Kristo. Umwuka wo kwisambanya, umwuka wo kwingeso mbi, ukwitwa hasi kubwayo maraso ya Yesu Kristo. Mwuka wera, ndategetse mu mbaraga za Mwuka wera ndetse n'umuriro ngo ayo mazi ahinduka amaraso yawe, hinduka igitangaza. Uyanywe no munsi, uyanywe akakanya. Rabashekereya. 24 arakira igitangaza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Arakira igitangaza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Arakira kumererwa neza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ibyiza byose biramuzaho mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ibyiza byose biramuzaho mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ibyiza byose biramuzaho mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ibyiza byose biramuzaho mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Wakira kumererwa neza, wakira gukira mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Ndahezagiye ayo maraso ya Yesu Kristo, ndahezagiye ayo mazi, arakugirira ikimazi, aragukorera igitangaza, aragukijije, arakubohoye uhereye none iteka ryose. Amen. Ushobora kuyanwa. Yesu Kristo agure neza. Batuzamura ku karirimbo.
wamaze kunywa ayo maraso ya Yesu Kristo, wamaze kunywa amaraso ya Yesu Kristo, niko ufata umunota umwe uhaguruka aho uri maze urasora impwemu uhema cyane mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Usore impwemu uhema cyane mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Usore impwemu uhema cyane mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Hari imbaraga mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Hari imbaraga zikiza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Hari imbaraga z'ibitangaza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Hari imbaraga zikiza. Sora impwemu uhema cyane. Wadugije amaboko ariko mbere utangura guhema sura muti mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Yesu Kristo, ndakira igitangaza, ndakira kumererwa neza, ndakira gukira mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Mwami Yesu Kristo, ndakira igitangaza, ndakira kumererwa neza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Umbabarire gose ibyaha byanje byose mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Senga usubiramo amagambo uri kuvuga. Umbabarire ibyaha byanje mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ibyo nakoze mu kumenya, ibyo nakoze mu kutamenya, ungure urupfu mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Unkize, ungorere igitangaza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Wamvugira amen, wamvugira amen, wamvugira amen, wamvugira amen, wamvugira amen. Yesu Kristo akugire neza. Mvugira amen wewe uri kuranyumva. Mvugira amen wewe uriko uranyumva. Mvugira amen wewe uriko uranyumva. Mvugira amen wewe uriko uranyumva. Raba shikira, zamura amaboko rero uhumirije ku maso yawe, uhemwe impwemu sora cyane mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Uheme cyane usohora mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Sika ya bashekereya. Hema usora. Wahumirije cyane, wadugije amaboko cyane. Hema usora. Hari imbaraga, hari ugukira ku buzima bwawe. Ukomeze umunota umwe batuzamurira ku karirimbo. Umunota umwe batuzamurira ku karirimbo. Maze urakira telefone uza gutelefonako 79 13 44 22 69 ubusa gatandatu ubusa karindwi. Raba shekera pasteri uraza kumutelefona. Pasteri ushaka kumubona uraza kumutelefona kuri 77 Mwana wuno munsi 45 55 20. Raba shekereya ushobora kudutelefona kuri iyo mirongo yose 79 13 44 22 69 ubusa gatandatu ubusa karindwi. Yesu Kristo agwiriye neza. Ariko iya 69 ubusa gatandatu ubusa karindwi ndabona telefone irimwo sinzi ibintu iri kwandika, ntabwo iri kwafisha, sinzi ibintu iri gukora. Ubwo abanyamerika bene gukora amatelefone sinzi ibintu bayikozemwo, ariko ushobora gutelefona. Yesu Kristo akugirire neza. Yesu Kristo aguhereza umugisha. Buri abantu bose baba bari mu kinama, bari hehe, karibu uze kuza kuri United Pentecostal Church Kigobe. Yesu Kristo akugirire neza. Raba shekeria uraza kugirirwa neza. Amavuta uyasaba protocole na amavuta ava muri Israel buriya. Hari umuntu agira ni byiza kubaza. So nakore amavuta ava muri Israel uyasaba protocole arayaguhereza. Sinzi kuragenda kwa muganga, nimbo urumaze kujya kwa muganga ntabwo baraguha bakurungika muri farmasi bakurungitse muri farmasi. Ntabwo muri farmasi baguhereza imiti ku buntu, kubera mu Burundi naho dukora imiti hari imiti didakora. Yes, nabo baba bayikora kubera matière première iva iragira matière première iva nk'umuti bita kinine, uva mu giti bita kenkina. So urabyumva rero ntabwo kinini bayiguhereza ku buntu. Ni uko nguko rero y'abaserumu yo mu buryo bw'umwuka uze witeguye. Y'abaserumu yo mu buryo bw'umwuka uraza kwisaba wisangaho. Yabaye mavuta biraza kugenda neza ubishoboye. Ntabwo ari itegeko ngo aya mavuta ngo bayagusukeko cyangwa se ngo yatahane. Oya, ntabwo ari itegeko, ariko uze kuza mu izina rya Yesu Kristo. N'ubishoboye, n'ubyumva, n'umva akamaro kayo mavuta, n'umva akamaro k'iyo serumu spirituelle yo mu buryo bw'umwuka. Namaze kwikubarira abariho ku gatatu barabibonye, nabimbere barabibonye. Ayo mavuta ava muri Israeli akuna kuraho uburetwa, ukunagirane abayazi. Harabari muri kano kanya ndi kuvuga abona yashiriye
Raba shekereye bari aha muri Rwakarede barabibonye barabibonye yarabakijije barabibonye. So rero Yesu Kristo agure neza, Yesu Kristo aguhe umugisha, Yesu Kristo agure neza, Yesu Kristo aguhereze umugisha. Nshuti mukunzi uriko urantega amatwi, uyu n'umwanya mwiza, umwanya w'ivyiza. Ushobora gutelefona nabahaye akanya udushingira intahe. Yesu Kristo agure neza. Nimba witwa Christine uri kunyumva nukuza ukabatizwa. Christine nimba uri kunyumva nukuza ukabatizwa mu mazi menshi mu izina ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hari iki Imana igiye gukorera ubuzima bwawe mu izina ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ikaze rero ushobora gutelefona 69 ubusa 6 ubusa 7. Waba ushaka ko tugusengera live, waba ushaka ko tukubarira aho dukorera, cyangwa telefone 49 13 44 22. Yesu Kristo akugirire neza. Yes, Yesu Kristo akugirire neza, Yesu Kristo aguhica umutima wawe wipfuza. Turakomeza rero turindiriye ko hari udutelefona. Allo, shalom. Ninda dutelefoni? Dutelefoni uri he Elia? Muri Ngagara ya mbere. Ego musengere cyane n'umuntu yakunda ijambo ry'Imana muganga ndabona ibitera bingora. Ariko ngaho mu Ngagara ni hafi kubera kutaza mu Kigobe. Ku mashuri y'abashinwa ni hafi, n'abari mu bimbi baraza ba Pasikazi n'abandi mu bimbi bakoresha hafi 10,000 ya rero toro. Aho ni hafi waza n'amaguru. Mu Kigobe ku mashuri y'abashinwa hahora habera n'amamanza. Urumva nd'umuntu mushasha muri Karusi. Uraza kubaza mu mutara arahakuzana biragenda neza. Ikiza waza karibu uvuge ku mashuri y'abashinwa mu Kigobe. Barahagushikana. Hamani ya kaminuza bitaye neza barahazi bose, naho abo wikingo bo motari bose barahazi. Ku mashuri y'abashinwa mu Kigobe ko barahazi. Karibu. Yesu Kristo akugire neza, isaguha umugisha. Raba shekera Yesu Kristo akugire neza, Yesu Kristo aguhereza umugisha. Nshuti mukunzi uri kuradutega amatwi, reka twakire undi mukunzi ari kuri telefone. Allo, shalom. Allo. Oui, shalom. Ninde turi kuvugana? Ni Jamari muvugana. Jamari telefone uherereye he? Mu Gatunguru none ntibaza. Hari wiri abahiye araza kuza. Dugusengera ikiga Jamari. Uraza kuza mbari cyo ushaka dugusengera ariko uze kuza. Mvuga none nduvuze dugusengera iki? Musengera mazagiye ngwaye n'umuryango. Wanyoye amazi se? Ego. Wayanyoye? Ego. Uri kuri telefone sorry mpemu inshuro 7. 7. Endelea. Toa. Jini subiani achia rekura katika jina la Yesu. Rekura urubyaro rwe. Wagize 7 se? Amen. Umviriza uko wumva. Mbameze neza. Yesu Kristo akugire neza, turamukiriza aho mu Gatunguru uti karibu. Turakomeza tubakira ni 69 ubusa 6 ubusa 7. Blaze Yesu Kristo agure neza, Blaze Yesu Kristo aguhereze umugisha. Blaze aho uri hose, Eric aho uri hose, Prosper aho uri hose, Yesu Kristo aguhereze umugisha, Yesu Kristo aguhe icyo umutima wawe wipfuza. Turakomeza twakira abandi bari ku murongo wa telefone. Allo, shalom. Amahoro, ninde turi kuvugana? Niyoze muri telefone uri he? Bino Bujumbura. Tugufashe iki se? Ariko kubiri gutaza kuri eglise none. Ndabona uburyo ufite inyatsi biragira ariko uzagira mariage kandi zagenda neza. Ntuzabaye wa mbere dusenge yakoze mariage. Ntiwaza ku rusengero se? Uno munsi ntiwaza ku rusengero?
wanyoye amazi aya fata amazi ushiyemo akunyu unyweko igipandane uciyanywa amwe igice kimwe ukinywe ikintu gikarabe mu maso ikintu kikarabije mu ntoki harimo akunyu gakeye sefini birabaye mu izina rya Yesu uzashinga intahe amazi yo kunywa urashyiramo akunyu igice kimwe kinywe ikindi ukikarabe mu maso ikintu gikarabe intoki zibiri zose amaboko abiri yose iminwe ibiri yose bizaba birangiye mu izina rya Yesu Kristo. Ntiwavuze ngo ushaka amafaranga? Ntiwavuze ngo ushaka kurongora? Ufise amafaranga nawe ntiwarongora naho washaka umuzungu wamurongora. Nibyo kora ibyo nkubariye birabaye mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, birabaye mu izina rya Yesu. Turakomeza tubakira telefone ni 79134442. Iyi telefone ya 79 ni Eco Cash. Ushaka kugura amapire, ushaka kugura deterja, ushaka gushigikira Imana, ushaka kugura icyo utanze mu ngoro y'Imana ushobora kuyikoresha. Yesu Kristo agure neza. Eco Cash ni 79134442 canke Rimi Cash 6996 Yesu Kristo aguhereze umugisha. Yesu Kristo agure neza. Aro Shalom ninde? Emery. Tugufasha iki? Subiramo mu izina rya Yesu Kristo. Ushaka gukizwa? Subiramo mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Yesu Kristo. Subiramo. Mwami Yesu Kristo. Mwami Yesu Kristo. Umbabarira ibyaha byanje byose. Unkure mu gitabo cy'urupfu. Unyandike mu gitabo cy'ubugingo. Mbaye icyare mwigisha. Mbaye icyare mwigisha. Mbaye umwana w'Imana. Sinzapfa. Nzaronka. Nzaramba. Mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Urakijijwe ubaye umwana w'Imana uhereye none iteka ryose. Amen. Yesu Kristo agure neza hiyo Igitega muri Bukirasazi. Urondera ishengero turi mu kuza kugira urusengero hiyi Igitega, ariko urondera ishengero ry'abakizwa usengeramo maze uzabatizwa mu mazi menshi mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Reka twakirunda ku murongo wa telefone. Allo Shalom. Allo Shalom ninde turi kuvugana? Janet Mugihosha. Janet Mugihosha. Nshaka amasengero ndakwaye umugongo cyane njya n'amasiko cyane nkakumuriro mwinshi. Kubera ikintu utaza ku rusengero, ariko wanyoye amazi yasengeye? Wanyoye amazi asengeye? Manze tori igikombe ikirahuri igikombe ushiremo amazi nakunyuga kei ucunywa hamucu telefone umwanya turacyawufise. Yesu Kristo akugire neza. Yesu Kristo aguhereza umugisha. Turakomeza twakira telefone turazakira telefone zanyu, turakomeza twakira amatelefone yanyu, ariko kandi uze kuza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo agure neza kugira ngo tugusige amavuta uzaba wayasabye utware ne yasemo y'ubyo bw'umwuka uhanurigwe. Allo Shalom. Oui Shalom ninde turi kuvugana? Gerard telefone uherereye he? Kwa Busigo. Aho ni hagufi n'abari mu Bimbe bari Gitega baraza, bari Muramvya Kayanza baraza. Ego shaka dugusengera iki? Ntabo kijijwe uraza kuza rero ku rusengero uragenda neza. Kuba umwana w'Imana harimo inyungu nyinshi cyane. Kuba umwana w'Imana harimo inyungu nyinshi cyane. Ibyo bibazo byose by'ubushomeri by'ibiki byose by'amatongo ndi kubona birarangira mu izina rya Yesu. Uze kuza uze gutiza gahuzu uze kuza. Yesu Kristo agure neza.
nabibonye nakubariye inyatsi n'ibindi uze kuza ubaze ku mashuri y'abashinwa mu Kigobe urenganye kuri Rwakarede nta muntu numwe atazi kuri Rwakarede urenganye kuri Rwakarede ukarengana ishuri kaminuza ucumanuka ku mashuri y'abashinwa ni ikigo cy'amaetaje kinini cyane cyiza cyane weshira mu mutwe ikigo cy'abashinwa kiri mu Kigobe urenganye Rwakarede ucumanuka nk'ugenda kuri ambasade y'abanyamerika saa 4 tuzaba dutanguye ku Kaburungu saa 4 upima amasaha ushike saa 4. Yesu Kristo agure neza, Yesu Kristo agoreza umugisha turakomeza tubakira Raba Shekera Yesu Kristo aguha umugisha Yesu Kristo agure neza Sophie aho uri kuradukurikirana hose Yesu Kristo agurira umugisha Yesu Kristo agurire neza ukora partage ukora share kugira ngo abandi bakomeze baturonga kuri Facebook. Allo shalom. Hello. Ninde duteye iteka? Samuel du telefone uri he? Amayinite Samuel aramurenganije Raba Shekera aramurengani amayinite ubwo aramushiranye Raba Shekera karibu Yesu Kristo agure neza karibu Yesu Kristo aguhereza umugisha karibu Yesu Kristo agure neza telefone yagombye kugira telefone Yesu ashimwe ninde turi kuvugana Pacifique du telefone uri wifuza iki Pacifique suramo mu izina rya Yesu Kristo Mwami Yesu Kristo umbabarira ibyaha byanje byose ungure mu gitabo cy'urupfu unyandike mu gitabo cy'ubugingo ndakwizeye kuri umwana w'Imana ko wapfuye ukazuka unkize ubuzima budahera mu izina rya Yesu Kristo amen. Nanjye nagusengeye ngo bayicare mwigisha mu izina rya Yesu ibyakunaniza ntibizakongera kukunaniza ukundi mu izina rya Yesu uruwera urumwana w'Imana mu izina rya Yesu Kristo Nazareti amen. Karibu rero uzaze aho hafi ibubanza bahora baza uzaze hamurondera irushengero urukwegereye bemera mpwemu yera bemera gukora kwa mpwemu yera uhasengere ariko kandi karibu mu Kigobe Yesu Kristo akugirire neza. Turakomeza tubakira wabukeneye gukizwa wabukeneye ko tukuyobora wabukeneye gushinga intahe turakwakira mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Mirongo ya telefone ni 2 19 13 42 Allo shalom. Ninda dutete ni Emmanuel Ndekiba ego umva fata amazi ushire mu umunyu umva byari vuga waruvuze ngo fata yandi rero ndakora fata yandi ushire mu umunyu ucu ukaraba mu ntoke uvuge n'amafaranga ushaka kuza gutahana uyu munsi urayatahana wabyumvishije ndazi kujya gukora sefini sawe saguhezage Yesu Kristo akugire neza nshuti mukunzi uri kuradutega amatwi turakomeza tukwakira Raba Shekere. Allo shalom. Allo shalom. Ninda du telefone du telefone uri he ego tubarire shaka ndaborerwa cyane ndamwiswege yarafe yuko ndabiheba mutimoni yazumye azamwe senduguno uraza kuza kurusengera ariko uraza kuza kurusengero n'ibyo abagore biravamwe by'abagore byose birahera weze kuza kurusengero uze kutora gasero umuntu unywa gasero umusefini iyo nyota yose iragira kuko byagutera ikibazo inzoga nta kamaro bizana uraza kuza ku rusengero ku mashuri y'abashinwa mu Kigobe hariyo serumu spirituel serumu yo mu buryo bw'impwemu uraza kuyibona urayisa protocole urayiguhereza
karibuze kuza iyo nyota irarangira. Hariho n'umuntu yanywa ifege ipake zitatu ku munsi yararihevye twaramusengeye arakira. Waza rero twebwe ntago tukubarira ngo uzurizanye oya. Muka w'Imana arakorokariza niwagukiza abazi kurinwa umva warizana ngo urinywe kugira ngo abone ko agize kandi ababizi kuyirasa ntago byumva se birarangira. Wewe ndagusabye uze kuza biragenda neza. Uze witeguye biragenda neza. Yesu Kristo arakugirira neza. Uvaho byarangiye n'inyota iteruye. Wavuze ngo witwa nde? Vianney. Uze kuza ucubara ya protocole tumuze kubara ya prophet munitwa Vianney yaje. Uze kubara ya protocole baze kumbarira gusa. Birarangira mu izina rya Yesu. Vianney kandi wari telefonye n'inyatsi wari ufite iraza kurangira mu izina rya Yesu. Iciza waza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo akugirire neza. Yesu Kristo aguhereza umugisha. Turakomeza tubakira kuri telefone 69 ni nayo yari mikashi yari cyo ukeneye guterera umurimo w'Imana gushigika umurimo w'Imana urayikoresha. Allo shalom. Ninde telefonye? Rewo kumutakura aho ni yagufushobora kuza. Ariko uze kuza ku rusengero rewo uze kuza ku rusengero kubera kutaza se. Ndakubari iyo nyatsi cyo bivako. Waza kuza kugira ngo ndakubari iciyo nyatsi ivako. None wanyoye amazi se? Wari wa telefonye none wabikoze ko tutakubariye. Oya bya buri muntu wese ntago biyabisa. Sawa. Yesu Kristo akugirire neza. Yesu Kristo aguhumugisha. Raba shekereya. Karibu dukora ku mashuri y'abashingwa mu Kigobe. Ni byiza kumviriza radio. Dukora ku mashuri y'abashingwa mu Kigobe. Centre de formation professionnelle de Kigobe. Telefone nayiguhaye ya pastori 77 ushobora kuyitelefonako canke yarimika ya Eco Cash ni 79 13 44 22 canke 69 rimikashi ubusa 6 ubusa 7. Ni byiza gushimira Imana igihe gukorera igitangaza kandi cyo bivye twavuze impembo zitandukanye. Nta uhembwa atakoze, nta uhembwa kuca ataba yakoreye Imana cyangwa ataba yabivye. Allo shalom. Ninde aduteteka? Mu Kinama. Ariko aho naho ni hagufi waza. Abanyakinama baraza n'abanyikibitoki ryari haje n'abantu bavuye imugwi. We ndiwoza none gamuko. Ubukene burandembeje kandi ndashaka umwana. None yaba ari kwabinagana tukubari ariko kwabinagana ariko binagana ntabwo yanagutelefona ntabwo wanamutelefona yakubara ngo uzahabaza. Uraza ku rusengero biragenda neza. Buriya mu kintu bavuga ngo akabaje umutima kazindura amaguru waza. Ntuzaba wayi wa mbere asami uze kuza. Yesu Kristo akugirire neza. Yesu Kristo aguhereza umugisha. Nshuti mukunzi uri kuratwumviriza karibu ikaze dukora ku mashuri y'abashingwa mu Kigobe. Guhera saa 4 tuzaba dutanguye ikoraniro ryo gusengera abagwaye. Buri muntu wese I repeat now buri muntu wese aza kuza arasengerwa yongera hanurirwe. Abaje kwa gatatu barabibonye n'abazoza dimanche nuko abakeneye imibonano baba abanyeshengero cyane abanyeshengero nabo hanze mu madini yari yose guhera saa 7 samedi turangije amasengesho mu ihema nzabakira buri muntu dimanche zasengera buri muntu lendi tuzaba turi hano kuri radio naho nyine tuzakwakira ibibonano buri muntu kugira ngo tumusengere tumukemurire ikibazo. Karibu rero igihe uhuye n'umuhanuzi ubuzima bwawe burahinduka, imibereho yawe irahinduka ubwo nyene. Allo shalom. Ninde ateyiteka? Nitwa Simtona barateremi. Udutelefone utuye he? No ino hepfo kuri Shanike. Shanike ni hagufu uraza kuza gusenga da. Uraza kuza mu Kigobe. Allo. Uraza kuza gusenga? Mu Kigobe. Nakumva mbaze. Ego. None iyo serumu mwavuze umuntu yitwaza amayarangana gute?
ubundi ufite ikibazo ni nka kujya kubugiye kwa muganga we uze kuza uyafite utayafite nta kibazo ariko icyo nzi biragenda neza uyishaka uze witwaje amafaranga ntabwo nakubarira ngo ngano ku ntabwo mbimenya Yesu Kristo akugire neza Yesu Kristo aguhereza umugisha ikaze biragenda neza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti Imana yakugirira neza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti karibu uronke ibitangaza karibu ubuzima bwawe buhinduke abari kuko twari kumwe ko gatatu babonye kuko kw'Imana Imana yarakoze aro shalom Allo wi ninda duteye iteka ni Christine mu ruziba ego Ego nasanze ahantu ndandariza bahasize ibintu hanyuma rero ubu nyuma sinisi atari ikintu na kimwe nkora bigenda neza okay babigize ryari arahise indwi zibiri kuko mbirira yamukobe narahise iminsi usanga babikoze bisaba wazo ugatora serumu ukagenda ukahamijira hajya nyene ni kibanza cawe ni ubwiza kuhakorera sawa Yesu Kristo wawumvije ko nakubare na message yawe yo kubatizwa sinzi ko wari kumva radio ni kurondera serumu hamuju uhagenda uhasuke sefine barasubira nahi wawe iyo bica no bimenya we no gukora ivyo gusa nta ngorane sawa turabakira mu izina ya Yesu Kristo wa Nazareti allo shalom umurongo wa telefone ni ya nimero yiko cash ya mbere 7913 ya kabiri ni limikashi 69 ubusa gatandatu ubusa karindwi turakomeza tubakireka twakire uri ku murongo wa Ekone wa limitere limikashi allo shalom ni Jamari Ngaruka ego musengere mfiza kazi ariko muramenga ngenda neza Jamari he wavuze uraza se Jamari he mugatugo ariko kuri kudashaka kuza none ndabona ntibigenze neza n'umuryango ufite no kudashaka kuza ni kubera iki allo amen taraheze reka tugire allo shalom allo shalom namahoro namahoro ninda duteye iteka Joseline mu marambya hiyo muratwumva neza ikaze rero uze kuza mu kigobe abanyamarambya baraza ndabazi ariko je mfite ikibazo cy'umutama gwaye umutama umushinga ntaye wawe yego aragwaye cyane umviriza uze kuzana impuzu yambara biragenda neza turakira uwundi ari ku murongo wa telefone allo shalom amaso nayanyoye okay hema usori muhemu inshuro zindi wahumirije sora aciye katika jina la Yesu rekurava mu mugongo aho wafatiye hose aciye katika jina la Yesu jinsi biani maimuna mahaba mauti makata aciye raba shekerea wakirukira kumerwa neza iteka ryose vuga amen umva umeze gute checking umviriza unama checking tukiri kuri telefone nyine nabandi bavyumve nimba agasigaye turakarangiza ni biza gutelefona mufisa amayinite Yesu Kristo akure neza Yesu Kristo agohereza umugisha waba uri umuvyeyi waba uri umumama waba uri umupapa watevye kuvyara gusama imbanyi nakubariye vivi no mu mizirimane nawe yaramaze igihe Imana yamugiriye neza yaraje ubwa mbere ndamusengera araza ubwa kabiri ndamusengera ubwa gatatu birakunda turi ku munsi wa gatatu rero nawe karibu biragenda neza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti karibu biragenda neza mu izina rya Yesu Kristo ivyananiye abaganga wabahereje amamiliyoni n'amamiliyoni wabahereje ama ecography ibihumbi n'ibihumbi wakoze ibipimo byinshi wamize iminini wamize ibinini bita ngo ni chromide wamize ibinini bita ngo ni difast wamize ibinini byinshi cyane n'amaproviro n'ibiki warapimishije ngo imbuto ko zikomeye ivyo byose ntacyo byakumariye mu nzu kwa Yesu Kristo ingo ni authentique urahanurirwa prophecy authentique précise spécifique karibu wewe uri umudandaza wewe ukora affaire ntibigende neza ushaka kuba umukire wa mbere karibu nta handi atari mu nzu y'Imana wewe uri
umudandaza ukeneye uzuzanye ibyashara byawe uzuzanye echantillo yawe urayisubizayo ndabihezagira maze rabashikiriya ubisubizeyo bikunze wifise ugenda utwaye na serumu gushira mu kibanza cyawe biragenda neza ubishoboye wifise uze gutwara na ya mavuta ndakubari ko yakoresha waruzi ko abandi hari abarozi bafata agafuniko kamwe k'amazi yogeje ikiziga rabashikire bakakugura 180 bakagenda bakagakoresha ariyo mpamvu babona abakiriya ariko nabo bagira inyatsi ntavyo bibamarira agafuniko kamwe k'amazi yogeje ikiziga rabashikire ariko n'imikorere ntabwo aba ari byo ngo abazane abakiriya ariko abari ubushenzi ubwo ni bunyankaragata wewe waza zana ibidanazwa byawe tubihezagire maze utware serumu utware n'amavuta ubishoboye naho utabishoboye biragenda neza karibu rero Yesu Kristo aguriye neza karibu Yesu Kristo aguhereza umugisha turakomeza twakira abadutelefona ku murongo wa limitere alo shalom Halo ninde aduteye iteka Gode mu bwizana cyane zengere tukana okazi n'ibigenda neza nibatoyemo none wasaba uruhusha dimanche murakora waza ko turakora ariko nasaba uruhusha dimanche nazo uzoze dimanche bizagenda neza tuzagira deliverance tuzasengera abantu karibu dimanche Yesu Kristo akugiriye neza nzaguhanurira buri muntu wese azaba yaje dimanche tuzamuhanurira kubera kuri pasteur karibu Yesu Kristo akugiriye neza karibu Yesu Kristo aguhereza mugisha turakomeza twakira alo shalom ninda dutelefonye Focus mu Gatumba. Ego Focus mu Gatumba tugufasha iki? Demo byo mwabize sinyatsi mu byo byose n'abakimwe gifatikamo. None waza abo binyatsi ufite inyatsi waza hari abapfumu bari mu Rutana cyaro n'abaganga bari hehe ikarusi ariko ntiwagenda ntiwaza kanje tuze kuza biragenda neza Yesu Kristo akugirire neza. Karibu uri mu Gatumba na Christophe ari mu Gatumba araza yama yaje nawe ntibyagenda neza Christophe ariko aratumva bimeze neza umugabo yitwa Christophe iyo mu Gatumba yaraje bimeze neza karibu suwo gusa nabandi aro shalom ninda duteteka inde ego tugufasha iki ego iki wanyoye amazi fata amazi unywe arimo akunyu gakeyi sefini nywa amazi arimo yes nywa amazi biragenda neza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti nywa amazi biragenda neza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti uje kudutelefona Jibril Gabriel wanyu amazi ari mwakunyu mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti biragenda neza reka dukomeze twakira abari ko radutelefona alo amahoro ninda dutelefonye yego udutelefone uherereye hese aho ni hagufi waza mu mashuri y'abashingwa mu kigo karibu nano heza cyane hari Imana uraza kubona ubwiza bw'Imana karibu biragenda neza utumire wewe uri kurumviriza utumire utazanyira utumvirije radio utumvirije internet utagiye kuri internet ngo dukurikirane kuri wewe zitatu akaburunga Albert TV uze gutumira muze kuza muri benshi buri muntu wese aza kuza araza kubona ubwiza bw'Imana araza guhanurirwa buri muntu wese arasengerwa yongera hanurirwe nakubari ama televiziyo azoba hari Albert TV kandi uze wambaye abarundi kazi n'abarundi twambara neza muze mwambaye neza murumva ko azobara ama televiziyo aro shalom ninde inde Ivete ego Ivete udutete dugufasha iki ashaka musengera ngo kandi ndakeneye ikibondo ariko waza none ndabikubarire ngaho ibi nibi byo wagize ndaguhanurire kuri telefone mva byakunda ecography sino kugira ecography vraiment ntakubona yo mu mwuka wanyoye amazi oya none nyoye ndagiye kubyibuka neza nywa amazi arimo akunyu gakeyi sefini ucu tu telefone ikiganiro gitararangira ya weje kuyana
turakomeza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu, ikaze. Yesu Kristo agure neza. Ntihagire umuntu asubira ku telefone avuga ngo ndamusengere ngo avyare. Oya, waza ecography nihe wabonye bagira ecography kameme? No, niba wabonye bagira ecography mu buryo bw'impwemu. Ecography ntuzi none uyitangira dabora amafaranga 2022 haba bakakigushirako kunda bakakubarira tumwana tubona umwana ukunuku uzovyara umwana ukunuku nurushaka umwana tumugusengere tumuguteremo a distance ingo ndakubarire jewe umuhanuzi simeze nk'abandi ndakubarira umunsi uzovyarirako n'isaha n'itariki byose ndabikubarira dabo manza kukubarira umunsi uzoyisamirako isaha n'amasegonda byose none bikubarira nga kuri radio babapfumu babarozi babantu bakwifuriza nabi nabo ntabwo byakunda. Karibu rero akabaje umutima kazindura amaguru. Allo shalom yaravuye ku murongo wa telefone. Reka dukomeze twakira abariko baradutelefona. Yego turakira abadutelefona. Zamura karirimbo. Allo shalom, ninda ariko dutega amatwi. Richard. Yego Richard. Nagira musengere mbona mu muryango bakoma bampwiga. Uri he udutelefone rega Richard? Indora mu ntara ya Cibitoke. Telefone amayintera guhereye ko Richard fata igikombe cy'amazi unywe igice kimwe kinywe ikindi ukarabe mu maso. Yesu Kristo aragwiriye neza aragukuye ko icankirizo mu izina rya Yesu. Ariko kandi Richard ntuzasure mu bafumu, ndi kubona wamuja mu bafumu, ntuzasure kuja mu bafumu. Yesu Kristo agwiriye neza. Claude Gahayiro ikaze. Yesu Kristo agwiriye neza. Allo shalom. Allo, Ninda du telefone? Inosa. Inosa du telefone tuye he? Imwiteka nashaka yuko nokwakira agakiza. Nashaka gupresenta mama wanje aranwinzoga araburegwa akenshi baramuvuga ko ari n'umusambanyi. None kuri kutaza kuri eglise ngaho ni hagufi vraiment quand même. Ingo wakiriye Kristo umwami n'umukiza dusengere na mama wawe sivyo none? Umunyeshure. Uzaburi kwishura gukora ikibazo. Yego. Yesu yamuti mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Yesu Kristo. Umbabarira ibyaha byanje byose. Ungure mu gitabo cy'urupfu. Unyandike mu gitabo cy'ubugingo. Mbaye icyare migisha. Ndi umwana w'Imana. Mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ubaye icyare migisha. Yesu Kristo aragukijije mu izina rya Yesu. Imana data rugira byose abahoye n'umubyeyi wawe uhereye no niteka ryose. Amen. Yesu Kristo agure neza. Yesu Kristo aguha umugisha. Birabaye mu izina rya Yesu. Birabaye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. So abariko baratwandikira message, ntabwo telefone iri gusoma ama message, ntabwo iri kwirafisha ikintu na kimwe. Telefone ntabwo iri kubona. Mutwihanganire ubwo washobora kutugira kuri Rewo. Iya Rewo irabona, nimero ya Rewo irabona 79. Hari bariko baradukurikirana, bariko baratwandikira kuri smart canke bariko baratwandikira kuri limitere. Ntabwo telefone iri kwirasoma, hari umuntu yitwa Ange, ntabwo telefone ekra yazimye ntituzi kibazo yagize, ariko ushaka wakoresha kuri Rewo 79 13 44 20. Yesu Kristo agure neza. Reka twakira umuri ku murongo wa telefone. Allo shalom. Amazi iki? Musore inshuro zirindwi wihuse. Usora cyane. karindwi ihute. Yes. Sora.
komeza mu izina rya Yesu. Umugongo ube muzima mu izina rya Yesu Kristo mu Nazareti. Ubugwayi busoke mu izina rya Yesu. Wereye no iteka ryose. Rabba. Amen. Amen. Vuga amen. Icekinge wumvirize wakize muko. Amen. Okay. Icekinge wumvirize aho usigaye babaye hamwe tubarire. Allo? Amen. Subira rimwe, usore gatatu. Gatatu sora. Komeza. Okay. Avuga amen. Amen. Icekinge byarangiye mu mugongo, you are free. Amen. Yesu Kristo akugirire neza, Yesu Kristo aguhereza umugisha. Telefone ubwo iri kutugirira. Alo shalom. Ninda du telefonye. Silas du telefonye uri yese. Wifuza tugufasha iki se? Tugusengera iki? None uratanga ikigira 10? Nugitangahe? Kwati ntarakubona ariho ngikumva. Ugitangahe se? Ubisengera muri Pentecote. None ku Pentecote yahe? Pentecote amanubura amafaranga reka ngusengere. Twe ntabwo turaba Pentecote, turaba Pentecotiste ini. Shingiro ryunze umwe na mpemu yera. Ntabwo turaba Pentecote turi kuvuga, aba Pentecote turi kuvuga ntabwo nzi jewe. Reka ngusengera ariko mu izina rya Yesu ndavuze ngo ibiganza byawe bive mu nyatsi uhereye no niteka ryose. Amen. Fata amazi ushiremo umunyu ukarabe. Ha mituro uzayirungika kuri nimero telefonye ko ntabwo telefonye nimero ibyo wavuze nimba ari Pentecote uzayirungika ikigira 10 hano ndagusengera. Urayaronse mu izina rya Yesu. Uhereye uno munsi ugumuze uri telefone ndikubona uza kubona amafaranga. Kora icyo nkubariye birabaye mu izina rya Yesu. Turakomeza twakira ubwo turi ku musozo ariko twakwakira umwe canke babiri twakira umwe canke babiri. Yesu Kristo akugirire neza. Yesu Kristo akugirire neza. Yesu Kristo aguhereze umugisha. Yesu Kristo aguhereze umugisha. Yesu Kristo aguhereze umugisha. Navuze buri muntu s'il vous plaît. Ni byiza yuko umuntu yumva, ni byiza yuko umuntu wumva. Ntabwo telefone yibrutse raba sinzi kuri kurabibona uri kuradukurikirana. Nta na kimwe kwereka kuri ekra. So nisoma message nta na kimwe kwereka. Ni byiza iyo umuntu akora ikintu ukacumva. Mwebwe muri ko muranyandikira kuri smart, munyandikira no kuri limitere, ntabwo telefone iri gusoma kuko izo card sim ziri muri ino telefone. Andika kuri rewo, ukeneye kwandika kuri rewo. Hari uwitwa Ange ariko arandika. Ntabwo ndi kubona ibyo iri kurandika. Ntabwo ndi kumva kuri kurandika ariko ntabwo ndi kubibona. Ntabwo ndi kubibona. Yesu Kristo akugirire neza. Ntabwo ndi kubibona. Wewe uri kuranyandikira kuri smart na telefone yapfuye, wewe uri kuranyandikira koresha iyi unyandikire kuri iyi yapfuye telefone irimo smart irimo smart na limitere. Yesu Kristo akugirire neza. Yesu Kristo aguhumugisha. Ntunyandikire kuri limitere canke kuri smart, ntabwo yapfuye. Sinzi byabyo abariko baradukurikirana barabona yuko itari kurakora. Alo shalom. Ninda du telefonye. Nyandwi Emmanuel du telefonye uherereye he? Karibu nzakwakira. Yesu Kristo agurire neza. Karibu bizagenda neza. Karibu dimanche uzoze tuzotangwa 2:30 tuzasenga buri muntu wese tumuhanurire. Nuzakeneye mubonano uzawuronka nta kibazo ndahari. Karibu. Yesu Kristo akugirire neza. Yesu Kristo aguhereza umugisha. Turi ku musozo mu izina ya Yesu Kristo wa Nazareti. Turi ku musozo mu izina ya Yesu Kristo wa Nazareti. Alo shalom. Uzaze ku rusengero ndakubarire ibintu by'ubupfumu n'uburozi. Uzaze ku rusengero. Yesu Kristo agure neza. Uzarondera itike uzoze. Yesu Kristo aguhezagire. Yesu Kristo agurire neza. Yesu Kristo aguhereze umugisha.
Yesu Kristo aguhereze umugisha mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ikaze mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo aguhe umutima wawe wifuza. Yesu Kristo agwirire neza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Raba shekeria, ikaze mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ikaze umwanya mwiza, umwanya udasanzwe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ikaze mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ikaze, Yesu Kristo akugirire neza. Turi ku musozo w'ikiganiro. Reka ndakwibutse ko uyu munsi tuza gutangura neza na neza saa 4. Abaturondera baze kuturondera kuri telefone 79 13 44 22 niyibona. Isigaye ntabwo iri kubona yagize ikibazo. Ntabwo tubona ku buryo bwa ekra, ubwo naho twakwereka komsa. Ubwo ndabona urabona ko atana kimwe kihari, ntabwo itwereka ikintu na kimwe. Ubwo ntabwo twashobora kwinjira muri option imwe, nituzi byari byo. Yesu Kristo akugirire neza. Rero ikaze muze kudutelefona kuri 79 13 44 22 niyo ya ekokaje canke mu telefone pasiteri kuri 77 45 55 20. Ukeneye mubonano uraza kuronka, ariko dutangura saa 4. Buri muntu wese utumire mugenzi wawe ufite ikibazo, buri muntu wese arasengerwa yongera hanurigwe. Hari ubwiza bw'Imana ni mercredi ya nyuma y'ukwezi, twinjira mu kwezi kwa gatatu. Yes, uze kuza rero witeguye. Uraza gutahana ya serumu, uraza kubona imbaraga za ya serumu yo mu buryo bw'umwuka. Uraza gutahana raba shekeria, ya mavuta yavuye muri Israeli akura uburetwa ndetse ndaza kuyagusiga. Karibu rero, Yesu Kristo akugirire neza. Karibu, Yesu Kristo aguhe umugisha. Ndavuze ngo amahoro y'Imana bane nawe, umugisha w'Imana ukubeko. Shalom, shalom, shalom.